درودی پر از مهر و محبت ما را بپذیرید. مورد به ذکر مخصوص است که با تشبث و اقدامات اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در زمان صاحب استقلالی کشور یک روز سال یعنی 30 سپتامبر روز مولانا جلال الدین بلخی اعلام گردید و یعنی این روز همه ساله در تجلیل می گردد و بجز این با قرار یونسکو سال 2007 سال مولانا اعلام شد و با این مناسبت 80 سالگی مولانا جلال الدین بلخی در کشور ما در سطح بسیار بلند جشن گرفته شد. این همه تدبیرها تا کجا توانست که در پیشرفت مولانا شناسی در کشور مساعدت کند. با این خاطر ما به صحبت استاد بسیار عزیز و گرامی خورشید زیایی دکتر علم فلسفه پروفسور مولانا شناس را دعوت نمودیم تا پاسخ بگیریم که تا کجا این تدبیرها با فایده کار یعنی با مولانا شناسی تاثیر نیک رساندند. تشکر زیاد. در حقیقت هم درست خواهید کرده که در سالهای صاحب استقلالی شخصیت مولانا، اشعار مولانا و تعلیمات فلسفی عرفانی مولانا توسط آن اقدام و تشبث‌هایی که از جانب پیشوای معظم ملت کرده شدند با دسترس تمام مردم تاجیکستان گردید و بیرون از آن هم باز شهرت مولانا و شعر او زیادتر گردید. چطوری که قید کردید سال 2007 با قرار یونسکو در شهر دوشنبه پایتخت وطن عزیزمون کنفرانس بین المللی با نام مولانا و گفتگوی تمدن ها برگزار گردیده بود و این نیز از اقدام های پیشوای معظم ملت بود، چون که از 1 ژانویه سال 2007 فرمان جناب عالی پرزیدنت کشور درباره تجلیل 800 سالگی مولانا صادر شده بود و طبق این فرمان 6-7 سپتامبر سال 2007 در پایتخت کشورمان کنفرانس بین المللی برگزار گردید که در آن نمایندگان زیاده از 30 کشورهای عالم شرکت ورزیدند و در افتتاح این کنفرانس پیشوای معظم ملت با یک معروضه خیلی هم پرمحتوا برآمد نمودند و با کل جهانیان ارائه نمودند که مولانا جلال الدین بلخی که یکی از شاعران متفکران بزرگی نه تنها تاجیک بلکه تمام عالم است، زاده بخشان زمین تاجیکستان است و اشعار او را مردم این سرزمین قدر میکنند. اشعار او توسط ترجمه به کشورهای دیگر عالم نیز پهن گردیده است و این گواهی از آن میدهد که شعر مولانا، تعلیمات مولانا یک تعلیمات جاودانی است که یک عمر به مردم نوابسته از ارق و نژاد، نوابسته از جنس و سن و سال خدمت کرده میتواند. و نگفته نماند که در سال تجلیل 800 سالگی مولانا جلال الدین بلخی پیشوای معظم ملت سفارش داده بودند که تمام آثار مولانا با خط امروزه تاجیکی برگردان شود و دسترس مردم گردانیده شود و خوشبختانه این کار به انجام رسید. ما امروز مثنوی معنوی 6 دفتر آن را پر به خط کیریلی برگردان کردیم. دیوان کبیر مولانا در 4 کتاب از جانب اکادمی ملی علم های تاجیکستان برگردان شده است و همزمان 3 کتاب دیگری منصور مولانا که با نام های مجالس سبعه، فیه موفیه و مکتوبات هستند آنها نیز برگردان شدند و به کل مردم تاجیک دسترسند. و وابسته به آن که محض با اقدام پیشوای ملت اشعار مولانا، کلیات مولانا پر دسترس مردم تاجیک گردید. در حقیقت یک تشبث خیلی هم خوب، تشبث خیلی هم برای مردم تاجیک مفید بود، چون که من میخواستم یک مثال بیارم.
дар даврони шӯравӣ агар дар ёд дошта бошед як адабиётшиноси маъруфи руси шӯравӣ Йосиф Брагинский буд ки ба таҳқиқи адабиёти тоҷик машғул буд ва ӯ дар охирҳои умраш як сухане гуфта буд ки ман ба мардуми тоҷик хизмати зиёде кардам вале як хизмати хирсонаам низ кардам зеро ки бо супориши ҳизби коммунистии шӯравӣ ҳамон солҳо ба ӯ супориш дода буданд ки рӯйхати асарҳоеро омода созад ки хондани онҳо барои мардуми тоҷик манъ бошад ва мутаассифона мегӯяд ӯ ман маснавии маънавии мавлоноро низ ба ҳамин рӯйхат дохил кардам бинобар ин метавон гуфти иқдоми пешвои муаззами миллати мо дар бораи чопи куллиёти мавлоно иқдоми хеле саривақтӣ буд ва мардуми тоҷик имкон пайдо карданд ки дастрасӣ ба шеъри мавлоно таълимоти мавлоно кунанд ва хушбахтона имсол 24 июни майи соли 2023 куллиёти мавлоно яъне 5 асаре ки дорад ба рӯйхати ЮНЕСКО дохил гардид ба рӯйхати хотираи фарҳангии мардуми ҷаҳон дохил гардид ва ин мусоидат ба он мекунад ки на танҳо мардуми тоҷик балки мардуми тамоми кишварҳои олам ба мутолиаи ашъор ва асарҳои мансури мавлоно машғул бошанд. шумо дар ин суҳбат аз нашри асарҳои мавлоно сухан кардед хуса маснавии маънавӣ ва фиҳимофиҳӣ ва яъне ба ин хати кириллӣ баргардон шудам вале фикр мекунам ки мутаассифона ҳам аст ки бо теъдоди бисёр кам албатта чанд маротиба маснавии маънавӣ ба нашр расид вале шифтагони мавлоно пажӯҳишгарон ҳанӯз дар деҳот махсусан дастрасӣ надоранд ва ҳам бо ин нархе ки барои онҳо гарон аст чӣ бояд кард ки яъне ин шифтагон ва ошиқони роҳи маърифати мавлоно дастрасӣ дошта бошанд? дар ҳақиқат ҳам баргардони шеъри мавлоно куллиёти мавлоно ба хати имрӯзаи тоҷикӣ хати кирикӣ як кори хеле ҳам неке буд ки барои мардуми тоҷик карда шуд вале мутаассифона чунон ки қайд кардед бо шумораи теъдоди хеле кам ин осор ба таб расидааст вале масалан агар мисол биёрем маснавии маънавӣ албатта бо шумораи 5000 чоп шуда буд нашр шуда буд вале мутаассифона аз он ки хориҷи кишвари мо чоп шуда буд нархи хеле гароне ҳам дошт ва ман бо он нафароне ки инро баргардон карданд суҳбат доштам қариб ки дар муддати чандин солҳо ҳамон теъдоди камам фурӯхта нашуд асарҳои дигари мавлоно бошад масалан девон ҳамагӣ бо 500 нусха нашр расидааст ки албатта барои мардуми тоҷик ки мо имрӯз қариб 10 миллион нафар ҳастем хеле ҳам кам аст асарҳои мансураш бошад фиҳи моҳиҳи маҷолиси сабъа ва мактубот ҳамагӣ бо теъдоди 100 то 250 нусха ба нашр расиданд ки албатта барои ҷумҳурии тоҷикистон басанда нест ва бинобар ин ман гумон мекунам ки мардуме ки саховатманд ҳастанд соҳибкороне ки дорем дар ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат ба он мекунанд ки ин осоре ки дар кулли ҷаҳон шӯҳрат пайдо кардааст даставвал ба худи соҳибони ҳамин осор чопу нашр карда шавад то ки мардуми мо ҳам дар шаҳр ҳам дар деҳот ба осори мавлоно ба куллиёти мавлоно ки аз 5 асар иборат аст дастрасӣ бошанд онро мутолиа кунанд ва баҳра баранд зеро ки таълимоти мавлоно шеъри мавлоно як ганҷинеест ки ҳеҷ гоҳ кӯҳна намешавад як ақида як андешаҳое дар мавлоно аст ки онҳо ба масъалаҳои абадӣ ҷовидонӣ дахл доранд ва онҳо дар ҳар давру замон дар ҳар фазову макон ва дар ҳар вақт барои мардум мубрам хоҳад монд ва агар ин осорро мо ба нашр расонем барои мардуми тоҷик як хизмати бузурге хоҳад буд. маснавии маънавии мавлоно пас аз тарҷума дар ғарб шӯҳрати бисёр зиёде пайдо кард ва хонандагони зиёдеро ҳам яъне шифта гардонд ин асар ва дар сурате ки онҳо ба асл яъне дастрасӣ надоштанд ва маълум аст ки дар тарҷума он назокати сухани мавлоно намеояд гум мешавад албатта сухан дар мавриди
غایه‌های این اثر می‌رود ولی با این همه اونا مثل ما به نزاکت سخن مولانا دسترسی ندارند. مثلا وقتی که میگوید که سینه خواهم شرح از فراق تا بگویم شرح درد اشتیاق. اینجا شرح و شرح یعنی زیبایی در همین است. بیا که آتش از نویو آتش از این بانگ نویو نیست بود، هر که این آتش ندارد نیست بود. مثلا نیست بود اول از این نیست بود فرق دارد. یا مثلا آتش بود از همون اشاره به 4 عنصر دارد. در ترجمه معلوم است که این نزاکت سخن مولانا رو فرا گرفته نمیتواند ترجمه. خب چی باید کرد که یعنی مثنوی معنوی بجز این که ما الکی در مورد اون صحبت داشتیم که تعدادش کم از دسترسی نداره، بجز این مثل غرب خوانندگان زیادی پیدا کند این اثر. بله در حقیقت هم شعر مولانا خصوصیت های خود رو دارد که اگر در زبان اصل کسی بخواند لذت میبرد، هم لذتی از غایه هایی که در این اشعار است، هم لذت از اون خوشاهنگی و موزونی که در شعر او است. و بنابراین با زبان های دیگر ترجمه کردن اشعار مولانا هنر و مهارت خیلی زیاد رو هم طلب میکند و چنانکه ما میدونیم هنوز از عصر 18 در غرب با ترجمه اشعار مولانا شروع کرده بودند و انیماری شیمیل یک محقق خیلی هم معروف مولانا شناس در غرب میگوید که شهرت شعر مولانا بعد از آن شروع شد که خیام مشهور گشت در غرب و راهبان خادمان دینی مسیحی بر ضد آن شورش برداشتند، چون که عقیده و غایه های خیام تماما دیگر است و آنها نمیخواستند که مردم از پی چنین غایه ها رود. بنابراین یک راهب از گرمانیا هنگامی که در ترکیه بود با سما شناس شد و با چند شعر مولانا شناس گردید و سفارش داد که ترجمان ها شعر مولانا رو با زبان آلمانی، با زبان انگلیسی یعنی که در مقابل خیام ترجمه کنند و ترجمه گردید و از همین جا شهرت مولانا شروع شد. بعدا در ابتدای عصر 20 نیکلسون مثنوی رو پر را به زبان انگلیسی ترجمه کرد و در اون جایهایی که به زبان عربی بود یا که مفهوم‌هایی بودند که اون رو مردم غرب قبول کردن میتونستند اون پاره ها رو به زبان لاتینی ترجمه کرده بود. و خوشبختانه ترجمه اگرچه ترجمه تحت اللفظ است، ترجمه شعری نیست، شاعرانه نیست، در بین مردم غرب خیلی شهرت پیدا کرد. ولی شهرتی خیلی هم بزرگ مولانا در سالهای 90 عصر 20 سر شد، چون که در سال 95 کولمان بارکس یک شاعر و ادبیات شناس آمریکایی که پروفسور دانشگاه پنسیلوانیا بود شعر او را از نگاه شاعرانه ترجمه کرد و با خصوصیت به نظر گرفتن خصوصیت های شعر انگلیسی زبان و توسط این توانست که مولانا و شعر او را نه تنها در امریکا بلکه در تمام مملکت های انگلیسی زبان از جمله بریتانیای کبیر، زلاندیای نو و دیگر کشورها مشهور گردانند. و خود کولمان بارکس میگوید که زبان مولانا زبانی است که خود او ساخته است، بنابراین ترجمه کردن او به زبانهای دیگر غیر امکان است، ولی کوشیده ایم که مضمون شعر مولانا و اون حسن و تراوتی که دارد به خواننده انگلیسی زبان برسانیم. و خود او تاکید می‌گذارد که مثلا وقتی ترجمه رباعیات مولانا که همگی از 4 مصرع عبارت هستند تا تمام نزاکت اون رو برساند و رباعی ها رو تا 6 مصرع 7 و حتی 8 مصرع رسانیده است تا که اندیشه مولانا رو پورا به خواننده انگلیسی زبان برساند. و خوشبختانه این کتاب کولمان بارکس یعنی ترجمه اشعار مولانا که بار اول سال 1995 و بار دوم سال 2003 به زبان انگلیسی نشر گردید، باعث اون گردید که شهرت مولانا در غرب خیلی افزون گردد. و حتی یک محقق روززبان امریکایی سرگئی سیویچ میگوید که نشر آثار مولانا در ترجمه به زبان انگلیسی در همان سالها بیشتر از شکسپیر بود که او گفته بود، میگوید که در 300 سال آخر چنین نبوده است که نشر
ягон китоби шоир ё адибе аз Шекспир зиёд бошад. лекин дар ҳамин солҳо нашри Мавлоно аз осори Мавлоно аз он ҳам гузаронида буд. ин аввалан ба он дахл дорад, аз он вобаста аст ки дар ҳақиқатам Колман Баркс ман бо тарҷумаи англисӣ ашъори Мавлоно шинос шудам. дар ҳақиқатам хеле моҳирона шеъри Мавлоноро тарҷума кардааст ва аз ҳама муҳим он аст ки он ғояҳо, он андешаҳое ки Мавлоно дорад ҳудуди замонию маконӣ ки надоранд ба хонандаи англизабон хеле писанд омаданд ва ҳамин муҳаққиқе ки гуфтам Сергей Севич чиз мекунад ки шеъри Мавлоно дар Амрико ҳатто ба як намуди фолклор адабиёти шифоҳӣ баъд аз ин табдил ёфт ва ҳар касе ки мехост ба ин шеърҳо чизе изофа мекард ба ӯ як образнок гуфтааст ва ба шеъри Мавлоно аз нигоҳи худ донишҷӯёни танҳо монда ё мӯйсафедони барҷомонда як ҷингиламӯие изофа мекарданд. яъне шеъри Мавлоно чунон ки дар кишвари мо низ мушоҳида мегардад ва ҳар шеъри хубро ба Мавлоно нисбат медиҳанд ва ё ки шеъре ки аз шоири дигар аст онро ҳам ба Мавлоно нисбат медиҳанд. мардуми Амрико ва англизабон низ ба ҳамин кор шурӯъ карданд ва ҳар чизе ки ба онҳо маъқул афтад онро аз номи Мавлоно ҳамчун ғоя баён мекарданд. дар ҳақиқатам шӯҳрати Мавлоно дар ғарб на камтар аз шарқ аст ва мо хушбахтем ки як шоири ҳамдиёри мо ҳамватани мо чунин шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. бале, пажӯҳиши Мавлоно таҳқиқи асрори маънӣ ва назокати сухани ӯ дониши васеъ ва амиқро хостор аст. мутаассифона чунин як пажӯҳиши бисёр дар сатҳи баланд ва васеъ ва зиёд ва густарда дар мо махсусан дар шарқ камтар аз ғарб эҳсос мешавад. бо ин ки ба девзамони Фурӯзунфар дар Эрон ва ё Заринкӯҳ ва дигарон таҳқиқот бурдаанд, вале агар як назар кунем бубинем ҳамин маснавии маънавӣ аз рӯи матн Никлсон имрӯз дар тамоми дунё паҳн шудааст ва онҳо бештар аз мо Мавлоноро фаро гирифтанд ва асрори дунёи маърифаташ роҳ бурдаанд ва фикр мекунам ки дар мо гурӯҳҳои мавлоношиносӣ агар таъсис биёбанд махсусан дар риштаҳои суханшиносии донишкадаву донишгоҳҳо, дар ин сурат имкон дорад ки яъне мо пажӯҳиши Мавлоноро дар сатҳи болотар ва бештар барорем. матни интиқодии маснавӣ на аз ҷониби олимону донишмандони шарқ балки аз ҷониби олимони ғарбӣ Никлсон ва баъдан дигарон ба чоп расидааст, вале хушбахтона дар мамлакатҳои шарқӣ низ ба ин таваҷҷӯҳ зиёдтар шуд ва осори Мавлоно мавриди таҳқиқи бештаре қарор гирифт. аз ҷумла дар Тоҷикистон бори аввал дар китоби очеркҳои таърихи фалсафаи тоҷик академик Аловдин Боғодинов дар бораи Мавлоно маълумоти мухтасар дода шуда буд. минбаъд олими зиндаёди мо профессор Нодир Одилов бо номи ҷаҳонбинии Ҷалолиддини Румӣ як китоби хурде ба нашр расонид ки дар он намунаи ашъори Мавлоно буданд, вале дар даврони шӯравӣ аз бас ки таваҷҷӯҳ ба чунин таълимот карда намешуд, мавриди таҳқиқи амиқ қарор нагирифта буд ва баъдан дар солҳои охири шӯравӣ намунаи ғазалиёти Мавлоно дар ду китоб ба нашр расид ки хеле ҳам шумора теъдоди чопаш кам буд ва камчин буд, бинобар ин дастраси мардум нест. ва хушбахтона хеле ки дар ибтидои сухан гуфтем, дар замони соҳибистиқлолӣ мо имконият пайдо кардем ки ба осори Мавлоно бештар рӯ оварем ва ман гумон мекунам ки он осоре ки аллакай баргардон шудааст дар шакли электронӣ, дар шакли китобҳои анъанавӣ боз ҳам бештар ба нашр мерасад ва ба мардум дастрас мегардад. дар бораи таҳқиқи Мавлоно низ ҳаминро гуфта мумкин аст. дар даврони соҳибистиқлолӣ албатта таваҷҷӯҳ ба Мавлоно зиёдтар шуд. аз ҷумла банда дар бораи таълимоти падари Боғодини Валад
падари Ҷалолиддин Румӣ ки ба Оводини балад ном дорад таҳқиқоти худро ба чоп расонидам. ҳамчунин мавлавия ва таърихи таҳаввули он аз ҷониби банда ба нашр расид. профессор Фирӯза Маҳмадҷонова китоби худро бо номи фалсафаи Ҷалолиддин Румӣ ба чоп расонид. ҳамчунин дар соҳаи шарқшиносӣ, дар соҳаи адабиётшиносӣ ва забоншиносӣ низ таҳқиқот бурда шуданд. вале ман гумон мекунам ки мавлоно як мутафаккирест ки ақидаи ӯ дар хури замони муосир аст. бинобар ин мо бояд таҳқиқотро дар ин самт бояд зиёдтар кунем. масалан мо дар Академияи миллии илмҳои тоҳистон маркази синошиносӣ дорем ва метавонистем як маркази мавлоношиносӣ низ таъсис диҳем, то ки ба наср расонем, таҳқиқ кунем ва ба мардум бифаҳмонем. зеро ки чӣ хеле ки шумо таъкид доштед, шеъри мавлоно хусусиятҳои худро дорад, дониши хеле зиёдро талаб мекунад фаҳмидани он. бинобар ин муҳаққиқон бояд ки мардумро барои дуруст дарк кардани маъниҳое ки мавлоно баён доштааст роҳнамоӣ созанд. ҳаминро ба назар гирифта баъзе донишмандон маҳққони шарқӣ маснавии мавлоноро баҳр дар кӯза гуфтаанд. яъне хурдам бошад ки ӯ баробар бо уқёнус аст. аз ҷумла муҳаққиқи амрикоӣ Колман Баркс бошад, ӯро на ба баҳр балки ба уқёнус баробар кардааст ва мегӯяд ки маснавии маънавии мавлоно як мазҳакаи илоҳӣ чун асари Данте аст ки баробар на ба руд на ба баҳр балки ба уқёнус аст. дар он ғавосӣ кардан хеле душвор аст. бинобар ин мо ҳатман бояд як маркази хосае дошта бошем барои мавлоношиносӣ, то ки осори ӯ маънӣ ва андешаҳои ӯро дар бораи худшиносӣ ки дар ҳақиқатам асоси таълимоти ӯро ташкил медиҳад ба мардум расонем. бинобар ин худи ӯ гуфтааст ки ҷони ҷумла илмҳо ин аст, ин то бидонӣ ман киям дар явмиддин. яъне саволи асосӣ, масалан Иммануил Кант мегӯяд ки саволи асосӣ дар фалсафа ҳамин аст ки инсон чист. вақте ки фалсафа агар ба ин савол ҷавоб дода тавонад, рисолати худро ба иҷро мерасонад. ва ман киям гуфтани мавлоно низ ҳамин аст ки яъне худшиносӣ асоси тамоми илмҳост ва мо бояд ин андешаҳои румиро барои замони муосир мавриди истифода қарор диҳем. ва воқеан дар ин суҳбат зикр кардем аз баҳри кӯза. худи мавлоно ҳам дорад ки як байт дар маснавӣ ки гар бирези баҳрро дар кӯзае чанд гунҷад қисмати як рӯзае. яъне мурод аз он саволе ки додам ин буд ки яъне мо имкон дорем ки дар донишкада ва донишгоҳҳо як гурӯҳи мавлоношиносӣ барои донишҷӯён таъсис бидем ки мутахассисони мо дарс бидиҳад, ақаллан ба маънои умқи ӯ ҳам ки нарасад, ба зебоии асрори сухани ӯ таваҷҷӯҳ дошт кунад. дар ҳақиқатам имрӯз дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба осори мавлоно зиёдтар аст ва хушбахтона дар китобҳои дарсии адабиёт дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мавлоно ба барномаи таълимӣ ворид карда шудааст. ин як қадами нахустин дар шиносоии мавлоно бо мардуми тоҷик хоҳад буд. дар барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии касбӣ низ соатҳо ҷудо шуданд барои омӯзиши мавлоно, вале ин мутаассифона хеле ҳам кам аст. ман гумон мекунам ки бо ташкили курсҳои махсус, бо ташкили марказҳо, бо ташкили мубоҳиса, баҳсҳо ва вобохӯриҳо дар бораи осори мавлоно мо бояд ки бо ашъори ӯ, бо таълимоти ӯ мардумро зиёдтар шиносоӣ кунем. ва фармони президенти кишвар аз соли 2007 дар бораи ҳамасола таҷлил намудани рӯзи мавлоно 3 сентябр низ ҳадафи асосияш ҳамин аст, то ки мо чунон ки дар Туркия масалан рӯзи вафоти мавлоноро 17 декабр ҳамасола таҷлил мекунанд ва мардуми зиёде ба ин кор шарик мешаванд, мо низ бояд 3 сентябрро ва чунин як иди умумимиллӣ табдил диҳем. масалан ҷашне ки 17 декабр дар Туркия баргузор мегардад, қариб ки 10 рӯз идома меёбад ва ба он ҷо миллионҳо мардум сайёҳон аз кулли олам мераванд. имрӯз хушбахтона бо иқдоми пешвои миллат мо хоки мазори мавлоноро дар Тоҷикистон дорем, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ
در اونجا خانه مولانا بنا شده است که چون خانه‌ای که مولانا در قونیه داشت در مابین خود ستون مخصوص دارد که او گردی همون ستون دور میزد و شعر میگفت. یعنی که اون چیزای رمزی که هستند در ما هستند، ما باید بیشتر کوشش کنیم که همه ساله با مقصد اجرای فرمان پرزیدنت کشور درباره تجلیل روز مولانا 3 سپتامبر دوستان خود، برادران خود، همکسبان و دانشمندان مولانا شناس از کل عالم با تاجیکستان خوانیم تا که آثار مولانا رو بیشتر تحقیق کنیم تا اینکه شخصیت مولانا که البته سزاوار به هر گونه ارجگذاری است در بین مردم ما با شهرت زیادتری داشته باشد. بله، یک سوال بیرون از کسبیت ما درباره موسیقی مولانا که غزل‌های مولانا که با دیوان شمس تبریزی مشهور هستند از موسیقیتی مخصوص برخوردار می‌باشند. متأسفانه این مسئله تحقیق نشده است، پژوهش نشده است و به جز این هر یعنی آوازخوان یا آهنگسازایی که آهنگ بستند به استثنای دولتمند خال یعنی آهنگ نبستند که موافق با همون شعر و یا بلندی همون برابر شده تواند. ما مثلا میتونیم در این رشته کاری رو به انجام رسانیم تا این نارسایی رفع گردد. در حقیقت هم شعر مولانا یک شعر است که نه تنها از جهت مضمون بلکه از جهت بدیعت هم خیلی شعر بالا هست. او با تصویر و تمثیل و تشبیه های خیلی ساده چون این معنی ها رو بیان میکند که از موضوع های ابدی هستند. بنابراین در حقیقت هم برای موسیقار، برای آهنگسازان و سرایندگان خواندن شعر مولانا خیلی هم مشکل است، چون که چون که استاد ترزنزاده میگفت وقتی که شخص غزلی سعدی را میخواند ایثاربان آهستران و رفتن کاروان را حس نمی کند، او باید که این شعر نه بخواند و نه سراید. بنابراین شعر مولانا را وقتی که موسیقار آهنگساز قرائت میکند میخواند باید که با تمامی خصوصیت های بدیعی و غویویش آن رو درک کند. در اون حالت شعر یک آهنگ، یک موسیقی خیلی هم خوب می شود و خوشبختانه شما خیلی گفته استاد بزرگ صنعت ما دولتمند خالف به این موفق شده است و من از خود اضافه کرده می توانم که قریب 8-10 غزل مولانا در اجرای آوازخوان زنده یاد افغانی احمد ظاهر سروده شدند و در حقیقت هم اون همون کاروانی که شعر مولانا می رود همون راهپیمایی رو در کرده است. بنابراین موسیقی اون نیز موسیقی خیلی هم جالب است و نگفتن آمد که حتی در امریکا یک اپرا با نام شهامت شفقت است که در تئاترهای امریکا به نمایش گذاشته می شود و مخلصان خیلی زیاد دارد و از جمله در این اپرا آوازخوان‌های مشهور امریکایی از شعر مولانا میخوانند، از جمله مادونا اگر بیننده ما بداند و یک حافظ دیگری از دیمی مور در همین اپرا اشتراک میکنند و شعر مولانا را توسط این موسیقی خیلی هم بلند که با نام شهامت شفقت است در امریکا خیلی شهرت یاب کردند. من گمان میکنم که امروز ما آهنگسازان، بسته‌کاران و آوازخوان‌ها حافظان خوبی داریم که باید با درک هم معنی و هم بدیعت غزل‌های مولانا، رباعیات مولانا و اشعار دیگری او باید آهنگ‌های خیلی هم بلند با ذوق خیلی هم ذوق استتیکی خیلی هم عالی ایجاد سازند. امکانیت برای چنین ایجادکاری از جانب صنعتکاران وجود دارد و من گمان میکنم که شعر مولانا که امروز دسترس است آنها میتوانند از دیوان یا از مثنوی پاره ها رو انتخاب کرده به سمع مردم برسانند. تشکر برای تشریفتان به استودیوی روزنامه جمهوریت و برای صحبت بسیار جالب و تشکرم باشد شما رو به این روز فرخنده تبریک میگوییم، چون که یکی از محققان ساحه هستید، مولانا شناس هستید. با بار دیگر ایثار سپاس می‌نمایم. تشکر زیاد.